Buyut. Tolong aku, Buyut. Anak aku nak sekolah. Duit dak katek. Iyo, Buyut. Aku jugo minta jodoh, Buyut. Men saro mak ini nak cak mano jodoh nak marak, Buyut. Lolo, wong cak kamu ni banyak ni ade yang lolo ini. Aku lagi buntu, tinggal di batang. Nah, ini sikok gawe kamu ni sampah di mano-mano. Kagek keno marah Pak Arno. Oi, dah tekak kamu ni. Ah, boleh lah ya genderuwonyo. Iyo, Mang, berpendidikan genderuwonyo, Mang. Nah, pergi dah, pergi dah, pergi, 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 pergi. Manusia zaman sekarang bepinta dengan aku, bepinta tu dengan Tuhan. Lanjut lagi, Bos. Wuh, kita.